Bismillahirrahmanirrahim. Yaitu yang membawakan ceramah Ramadan pada malam yang kesembilan ini, yaitu Al Ustaz Doktor Muhammad Tamrin, S.Ag., dan sekaligus imam pada pelaksanaan sholat tarawih nanti, insya Allah. Demikian saya sempat sampaikan. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Pak Ustaz, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'addal jannata liman ittaqa wa a'adda nara jahannama khalidina fiha liman asa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Sadaqallahul azim, balagha rasulun nabiyul karim. Nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat, taufik, dan hidayah, sehingga pada malam hari ini kita semua dapat bertemu, bersilaturahim antara saya dengan kita semua. Bapak yang saya hormati, di tahun 2012 sampai dengan 2016, itu saya juga masuk di sini setiap hari Selasanya. Setelah saya masuk pendidikan S3 doktor, maka saya meminta supaya tidak lagi masuk karena banyak kesibukan. Hadirin yang saya muliakan, insya Allah kesempatan kali ini kita akan berbicara tentang manusia diciptakan di atas dunia yang fana ini. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di juz 14, Rubama. Di sini dikatakan, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun." Wa idh qala rabbuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, malaikati, kepada malaikat. Apa kata Allah kepada malaikat itu? Dia menyampaikan seperti ini, "Inni khaliqun basharan." Hai malaikat, sesungguhnya saya akan menciptakan manusia min salsalin min hama'in masnun, dari tanah yang hitam, lumpur, kemudian mengeras. Saya akan bentuk sebagai manusia. Di ayat yang lain, di Al-Baqarah dikatakan, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha." Dia mengatakan, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha." Ya Allah, kenapa Kau menciptakan manusia? Manusia itu hanya melakukan suatu kerusakan. Manusia itu akan melakukan saja pertumpahan darah di atas dunia, di atas muka dunia ini. Sementara malaikat itu memuji kepada Allah. Tapi apa kata Allah? "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Saya lebih mengetahui daripada engkau, hai malaikat. Hadirin yang saya muliakan, dan itu terbukti apa yang disampaikan oleh malaikat. Karena ternyata manusia ada memang yang melakukan pertumpahan darah. Naseng Ugi makkada sigajang, siwatta, siuno. Ternyata dia akan melakukan saja permasalahan, itu juga benar. Apa yang disampaikan oleh malaikat itu kepada Allah. Tapi Allah mengatakan, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Saya itu lebih mengetahui tentang manusia yang saya ciptakan itu, saya lebih mengetahui daripada engkau. Allah mengatakan, "Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin." Setelah sempurnalah tubuhnya manusia itu, maka saya akan tiupkan masuk ke dalam tubuhnya roh. Min ruhi faqa'u lahu sajidin. Hei malaikat, jadilah engkau orang yang sujud kepada hambaku yang saya ciptakan itu, yang bernama Adam alaihissalatu wassalam. Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Semua malaikat itu bersujud. Bersujud di sini bukan berarti dia menyembah. Bersujud di sini bukan berarti dia meminta, tapi dia bersujud kepada malaikat adalah untuk menghormati, untuk saling menghargai, saling sipakalebbi menurut bahasa Bugis. Iko sininna engkae pancaji ri lebo'na linoe, sipakalebbi laloko. Seddiniro. Inilah kata-kata yang mengatakan, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Nasaba pada narekko engkako pada sipakalebbi, kalau kamu saling menghargai antara satu dengan yang lain, maka tidak ada yang terjadi pertumpahan darah. Kalau kamu misalnya merasa bahwa saya ini adalah hamba Allah, dia juga adalah merupakan hamba Allah, maka pastinya kamu akan saling menghormati. Insya Allah tidak ada pertumpahan darah. Makanya Allah mengatakan, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Maka seluruh malaikat itu bersujud menghormati kepada siapa? Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Illa iblis, kecuali iblis. Kenapa iblis itu tidak mau bersujud, tidak mau menghargai Nabi Adam alaihissalatu wassalam? Karena dia merasa dirinya lebih hebat. Dia merasa dirinya lebih mulia. Kenapa dirinya merasa lebih mulia? Maka ayat ini mengatakan, "Ma mana'aka an tasjuda li Adam?" Apa yang menghalangi kamu sehingga kau tidak mau bersujud kepada Adam? Apa yang menyebabkan kamu kau tidak mau menghormati Nabi Adam? Dengan mengatakan, dia mengatakan, "Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun." Ya Allah, saya ini diciptakan dari api, sedangkan Adam diciptakan dari tanah. Inilah sifat yang dimiliki, merasa dirinya lebih hebat, merasa dirinya lebih mulia, sehingga tidak mau bersujud. Aba ayyakuna ma'as sajidin, tidak mau sujud seperti pada malaikat itu. Hadirin yang saya muliakan, maka Allah mengatakan kepada Adam di surah Al-Baqarah mengatakan, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin." Artinya, "Wa qulna ya Adam uskun." Hai Adam, tinggallah kamu di dalam surga bersama dengan istrimu. Nikmati fasilitas yang telah disiapkan. Makanlah buah-buahan, makanlah makanan yang ada dalamnya yang kamu sukai. Tinggal di dalam surga. Memang Allah mempersilahkan tinggal. Tapi ada aturan yang diberikan Allah kepada Adam. Apa aturannya? "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin." Jangan sama sekali mendekati pohon khuldi ini. Karena kalau kau mendekati, fatakuna minadh dhalimin, maka pastilah kamu termasuk orang yang zalim. Tapi apa yang dikerjakan? Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh Adam, eh Hawa, aja muaddepperi we pohon khuldie. Iyako engkai muaddepperi, berarti mugau bawang itu alemu nasaba purani wacceang. Fatakuna minadh dhalimin." Tapi apa yang terjadi? De bawang naddepperi, nayakia nampai buana, nappa nanre. Bahayana di. Iyacceangi makkeda aja muaddepperi. Nanre lalo. Mappakkoniro sipa'na manusiae. Sehingga makkeda malaika'e makkeda, "Magi nangka ko pancaji tau pun? Na iya tu tauwe nasa simata mappegaumi nasa pelanggaran. Menjadikan pertumpahan darah." Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Aja mega baca malaika. Iya masero missengngi, iyaro sipa'na tauwe. Nah, wettunna manre ro buah huldie, apa yang terjadi? Di situlah ada pelanggaran yang dilakukan oleh Adam bersama dengan Hawa. Wettunna engka pelanggaran, maka di sinilah diberikan semacam hukuman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menurut bahasa Bugis. Terbang itu pakaiannya, sehingga tidak ada lagi pakaian melekat di badan. Engka tu bayangkan, mallojo-lojo, tapi pasti engka bayangkan mana. Walaki kesempatan membayangkan. Apa namanya membayangkan tukang? Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Wettunna tellojo-lojo na tauwe, ada pemikiran, satu mi, saya lebih mengetahui. Ternyata malaikat itu tidak mengetahui bahwa Adam itu orang pintar. Ternyata malaikat itu tidak mengetahui bahwa Hawa itu orang cerdas. Karena pakaian itu sudah melayang, maka pemikirannya diambil daun-daun. Kemudian natolo iyaro daun-daungnge, nappa napake massampo harga dirinya. Napake massampo harga dirinya. Itulah yang dipakai. Kemudian Allah mengatakan, "Turunlah engkau ke bumi." Nasuroni massu pole ri suruga. Nappa no ri linoe. 40 tahun lamanya mengembara, saling mencari, barulah ketemu. Yako 40 essona, 40 taunna, nappaki siruntu idi to mallebeneng, kira-kira magi tasedding ko siruntuki. Sedangkan lagi menre haji tau 40 bang essona, nalisu pada lebba botting. Makkotoro ko menreki Juppandang tellung panni, tellung panni, tellung esso, nappa lisuki siruntu beneta pada lebba botting. Ah, ini mani missengngi. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Aga denre iyewe, engka mattona pakkuewe, toba i Adam. Iyaro Nabi Adam nasaba manakku iya kesalahanna. Aga kesalahanna denre Adam? Iyaccangi maddapperi buah huldina, nananre. Sehingga mellau doang ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Baca maneng ro matu. Tapala maneng niga? Ya, ko de tessangi, kutana ku bapak matu dah. Ya, kutana ku. Rabbana zalamna, eh Puakku. Ya Allah, ya Tuhan kami. Zalamna, kami telah menganiaya diri kami. Magi naseng menganiaya dirinya? Karena dia telah melakukan pelanggaran. Pelanggarannya apa? Dilarang mendekati khuldi, tapi dia memetik lalu memakannya. Wa illam taghfir lana, ya Allah, jika Engkau tidak mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, maka pastilah kami celaka. Tapi Allah itu Maha Pengampun. Adam dan Hawa semua diampuni karena permintaan ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dalam Al-Quran dikatakan, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, fa innallaha yatubu alaihi, innallaha ghafurur rahim." Faman taba, negi-negi tau toba, min ba'di zulmihi, ri wettu purana pegau tassalang, seperti Nabi Adam, fa innallaha yatubu alaihi, sesungguhnya Allah itu menerima taubatnya. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu Maha Penerima taubat, Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Nah, iyanai rahasiana sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Apalagi kalau bulan suci Ramadan. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadana, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Bennangngi napahang iyaro ummakku deceng iya engkae monro ri lalenna bulan suci Ramadan, pasti nellau ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi sininna ulengnge mancaji manengngi bulan Ramadan. Makkeda magai, "Li'annal hasanata mujtami'atun fi." Nakarana majeppunna sininna decengnge engka manengngi monro ri lalenna bulan Ramadan. Majjama tangekki di pas ipassarangi dua jarie, sininna dosae, dosamu sibawa dosaku, tabbollo-bollo denre wettunna ipassarangi dua jarie. Micawaki di, micawa tokka, al-basasatu sunnatun, sunna iyaro di, nayakia lolongengngi barakka napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala. Mattasabbeki di makkeda, "Subhanallah, kalolongeng pahala." Tapi di dalam bulan suci Ramadan, al-hasanatu bi asyri amsaliha, seddi bawang deceng ipegau, nakaliwi 10 Puang Allah Ta'ala 10 kali lipat. Makkeda Puang Allah Ta'ala ilalenna hadis qudsi makkeda, "Kullu amali bini Adam," sininna amala'na ana appona Adam, yudha'af, ipalliccu-liccu manengngi, al-hasanatu bi asyri amsaliha, seddi bawang deceng napegau, ipalliccu-liccu nasaba 10 kali 10. Ebara'i wettukku menre onnangnge. Makkedaka, "Assalamualaikum," tabali maneng makkeda, "Waalaikumsalam." Iyako iyaro denre 10 iyaro makkedaki, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," 20 talolongan, "warahmatullahi wabarakatuh" menjadi 30, ikali si 10. 10 kali 30 siaga kira-kira? 300. Iyaro 300 ikali si 10 siagani? Tappani iyaro 300 e sikali 700 siagani? Iya, de' usah siagai. Padaki. Jaji ko iyaro makkeda si Puang Allah Ta'ala, "Isaba imiatin." Ila masya Allahu, gangkanna sia-siaga melo nalangi Puang Allah Ta'ala pamala. De'ga misseng siaga decenna. Jadi pakkeguna bulan suci Ramadan. Seddi bawang hurupu ibaca. Ya. Makanya Nabitta, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu asyru amsaliha." Falahu asyara. Negi-negi tau mabbaca Akorang, seddi hurupu pole ri Akorang, iyalangngi pahala 10. La aqulu alif lam mim harfun, napura de' upoada makkeda naiya alif lam mim seddi hurupu. Naiyakia alif lam mim siaga hurupu? Tiga. Tallu. Alif, lam, mim. Jadi, 10 kali 3? 30. Ikali lagi 30 kali 10? 300. Ikali lagi 700? Kemudian dikali lagi 700? Hai, de' gaga pokokna. Iya dampangan maneng dosai. Magi mucia toba. Namannassa Puang Allah Ta'ala makkeda, "Man taba min ba'di dzulmi wa aslaha, fa innallaha yatubu alaihi." Iyanaro passabaranna idi nasuma semangaki beribadah selama mattama bulan suci Ramadan. Nasaba iyaro bulan suci Ramadan ipaccingi sininna dosae. Iga makkeda? Nabitta makkeda, "Adz-dzunubu maghfiratun." Sininna dosae dampangan maneng. Iya. Tapi sebaliknya, "Wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa misliha." Negi-negi tau mappegau ritu jaha, iyalattoi. Padahal denre ikali-kali toi, licca-licca toi, bahaya to tu pale. Hadirin yang saya muliakan. Tapi, iyaro jae narekko engka nappai niakang, de'pa to. De'pa. Iya tosi decengnge nappa matu niakang makkeda meloka baja mangaji, icata memanni. Lolongang memanni 10. Tappana lokka namala Korang lolongessi, mabbacasi lolongessi. Yang saya muliakan, Bapak dan Ibu sekalian, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Terima kasih banyak mega-mega. Nasaba maddappunganna seddi onroang sitonga-tonganna engka maneng itu malaikat mellau doang. tega-tega menro doaki, tega-tega naonroi engka maddeppungeng seddi tau, nengka mutu marampe-rampe lokka ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah millau doang maneng sininna malaika'e, sarekkuammengngi idi engkae hadere, naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.